ນະ. Ua rau tus me nyuam baby saib na. Muab daim nyiaj, muab daim ntawv no pauv ua daim nyiaj os. Daim ntawv no na, daim ntawv no yog daim ntawv tiag tiag. Daim ntawv tiag tiag. Meb qhib rau nws, qhib rau nws. Alo, alo, alo. Hwv ni lawm. Ve, koj yug hwv koj. Ve, tsis mi thaag pais. Yug lab ni lawm xyoo ni na. Lawm dai koj lawm, mi viaj. Au mas xooj koj lawm. Pais xooj Vias muab tuaj pais dhau lawm. Lov khwv lawm tib. Fab dej lawv thuv npoj lawm, koj tsis pab mas 7-8 lab ni los as. Koj xam nab dej. Muab lawm dej koj ne, dej lawv thuv has koj me. Ve, au xoom khan pais phom kas koj dai na, yus nyaj lawm. Pheb koj. Pheb koj. Koj tsis pab mas 8 lab ni lawm, khan tus kej muab lawm lawv thuv npoj kas dawv.